Tere kõigile taas. Selles videos ma tahan rääkida emotsionaalsest väärkohtlemisest ja vägivallast ja sellisest mõistest nagu gaslighting. Eks siis ma natuke avan seda mõistet, on näiteid, kuidas see toimib. Ja sel teemal emotsionaalne väärkohtlemine, vägivald ja gaslighting räägin ma selles videos ka nartsissismi ja nartsissistlike suhete kontekstis, sest see väga otseselt puudutab selliseid suhteid, suhtedünaamikaid. Kõigepealt, mis on emotsionaalne väärkohtlemine ja vägivald? Enne, kui ma lähen nii-öelda mingi defineerimisele või definitsiooni leidmisele, mida ma kindlasti teen selles videos, tahan ma lihtsalt öelda, et selles maailmas, ja see on minu isiklik nägemus, see ei pea sellega nõustuma, kõik minu videod on minu isikliku hariduse, kogemuse, nägemuse põhjal tehtud videod. Et selles maailmas, kus me praegu elame, ja ma arvan, et paljud ei saa sellest veel nagu, ei saa tegelikult aru sellest sügavusest ja määrast. Elame me endiselt maailmas, kus emotsioonid ja tunded on suhteliselt tumeala tundmatu. Ma tean, et see võib sulle kõlada veidrana, et mis mõttes, kuidas see oleneb, mis ringkonnas sa liigud ja milline nii-öelda su emotsionaalne tervis ja see sisekliima on ja see keskkond, kus sa oled. Aga see üldine tonaalsus, noh, kui ka vaadata, mis praegu maailmas toimub, sõjaolukord, mis on meil käes juba mõnda aega, konfliktid, mis on inimeste vahel, manipuleerimine, mis inimestega toimub, hirmu õhutamine, mis toimub. See näitab ka seda, et emotsioonide ja tunnete poolt, et mis maailmas me tegelikult elame, sest väline, välised sündmused, nii-öelda kui võtta seda, et kõik on osa tervikust ja me oleme kõik seotud, siis see, mis toimub, mida me uudistest näeme, mida me näeme, et maailmas toimub, mis siin samas ühiskonnas toimub, tegelikult peegeldab seda, et nii palju kui me võib-olla tahaks arvata, et töi, me teame küll, mis asjad on emotsioonide, tunded ja empaatia, siis see tegelik olukord näitab, et me oleme väga kaugel veel sellest. Ja ma kohe räägin lähemalt selles videos, mida ma mõtlen sellel. Ja enne kui ma lähen sellesse teemasse veel, ma tahan öelda, et empaatidele, kes ennast defineerivad teatud joontega, märgates endast teatud jooni, et sa oled empaat või lihtsalt tundlikum inimene, nimetatakse ka ülitundlik, kes, mis see tähendab, on üldiselt, kuidas mina sest aru saan, või kõrgenenud empaatiavõime, tugevam empaatiavõime suhestuda teiste inimestega, enda ümbritseva keskkonnaga, lihtsalt kui üldine emotsionaalne suurem tundlikus ja kontakt oma tunnetega, siis nendel inimestel on praeguses maailmas, ja ma lihtsalt ütlen reaalselt selle olukorra ära, on väga keeruline elada. Ma tean seda endast käest, enda kogemuste põhjal ja lihtsalt vaadates oma kogemusega ja nähes, mis mu ümber toimub, nendel inimestel on üldiselt raskem ja mulle meeldib olla realist ja miks ma seda ütlen on see, et kõik minu videod tegelikult, mulle meeldib asjadest süvitsi rääkida sellest, mis nagu päriselt on need kiid, millest võib-olla paljud heaolu koolitajad, muud vaimsuse koolitajad, mõned neist ei taha puudutada neid teemasid ja see on okei. Okay. Aga probleem on selles, et kui me ei ela reaalsuses või selles, mis nagu tegelikult toimub ja me ei ole näiteks oma tunnete emotsioonidega kontaktis, siis on väga raske ka aru saada, kus me tegelikult viibime, kes me oleme, kuhu me liigume ja nii edasi. Et sellepärast minu videote jälgijad ja lihtsalt teadmiseks, et ma olen realist ja mulle meeldib olla kontaktis nii palju kui võimalik sellega, mis päriselt toimub ja ka inimeses. Ja nüüd kui minna selle emotsionaalse väärkohtlemise vägivalla teema juurde, siis tegelikult mida ma ka näen palju, see on jälle nagu eeljutt sellele videole, on see, et isegi teraapia kontekstis, psühoteraapia kontekstis, mida mina olen näinud oma õpingutes inimestega, kellega ma lävin, see on tegelikult uskumatu, kui vähe on seda tegeliku teadliku sügavat empaatia võimet, seda tegeliku võimet
märgata tunda tundeid ja märgata ka teiste tundeid, märgata teiste perspektiivi ja seda austada. Ma olen nii palju näinud, mida ka teraapias mõned terapeudid teevad ja rääkimata sellest, et see me ühiskonnas toimub, on see, et inimene räägib sulle ja jagab enda tundeid, oma kogemust, oma lugu. Ja mida esimesena või suhteliselt kohe tehakse, on mingisuguse lahenduse pakkumine, mingi tegevuse pakkumine, mingi ratsionaalse võibolla seletuse pakkumine või vaimse perspektiivi pakkumine sellele, mis inimesega toimub. Ja nüüd ongi see koht, et mis sellega toimub, on tegelikult see, et sa praktiseerid võibolla endale mitte teadlikult emotsionaalselt väärkohtlemist. Eks siis sa ei pane ennast selle inimese, kliendi, loo rääki ja teise inimese kingadesse. Sa ei kuula ja ei austa seda, mis temaga tegelikult toimub, kus ta tegelikult on, vaid sa pakud lahendusi vastavalt endale, vastavalt enda loole, vastavalt enda kogemustele. Ja ma isiklikult võin öelda, et tegelikult sellist emotsionaalselt väärkohtlemist nähes, mitte ainult ühiskonnas ja võibolla oma pereringis ja ka nagu klientidega teraapias, kui ma näen, et inimesed teevad seda, kes peaksid teiste inimestega tegelema. See on väga valus, väga halb seda näha. See teeb vihaseks, see teeb haiget, see teeb valu. Ja kui sa seda ei märka ja sina ei teadvusta sellist probleemi, siis see on okei ja võibolla minu videod ei ole sinu jaoks. Alati õnneks sellel turul ka ja on palju inimesi, keda järgida, keda kuulata. Aga rääkides realismist ja rääkides sellest, et kuidas mina tunnetusse emotsioonidesse suhtun, kuidas mina aru saan oma kogemuse ja hariduse põhjal ja teadmiste põhjal ja ka isikliku intuitsiooni ja tarkuse põhjal, on see, et tunded ja emotsioonid on väga olulised. Ja esimene asi ka terapeut, inimene, kes kui sa oled kas või sõber ja sa kuulad teise inimese kogemust, on see, et kohalolu, kohal olemine selle inimesega selles hetkes, mida ta tunneb, mida ta kogeb, selle märkamine, need on esimesed sammud ja päriselt mõistmine ja kuulamine. Et küsi endalt mõnes mõttes, et kas ma päriselt nagu tahan mõista ja kuulda selle inimese perspektiivi ja seisukohta või on mul mingi enda lugu peas, enda tõlgendused asjadest. Ja võt, siin tulebki mängu see, et miks meil ei pruugi olla seda arusaama empaatiat teise inimese suhtes on see, kuidas meiega on näiteks lapsepõlves käitutud või kuidas meie enda sisemine, nii-öelda sisekliima ja suhtumine on tunnetesse emotsioonidesse ja me ei pruugi seda isegi näha ja aru saada, et me tegelikult, kui see teine inimene oma vastas tunneb kurbust või viha, me tegelikult ei tunnusta ja valideeri tema tundeid, tema seisukohta, tema maailmavaadet, vaid me tegelikult juba hindame ja tõlgendame või ignoreerime mingil viisil seda, kuidas see inimene ennast tegelikult tunneb. Ja ongi see, et emotsionaalne väärkohtlemine lisaks nendele asjadele, mis ma juba ütlesin, mis see tähendab? See võib olla tunnete emotsioonide mitte märkamine, see võib olla teadlik või alateadlik. See võib olla tunnete emotsioonide ignoreerimine, kas siis enda või teiste, see käib mõlemad pidi tegelikult. See võib olla tunnete emotsioonide häbistamine, see võib olla tunnete emotsioonide ratsionaliseerimine, siis leidma mingi ratsionaalse, intellektuaalse tõlgenduse, seletuse leidmine sellele, kuidas näiteks sina või keegi teine ennast tunneb. Või muul viisil tunnete emotsioonide valeks ja ebatähtsaks muutmine. Või tähelepanu mujale viimine, see on üks asi. Näiteks siin on kõikide nende loetelu põhjal, mis ma tõin, saab tuua näiteid. Üks näide on näiteks see, et kui laps nutab ja ema selle asemel, et märgata seda, et see laps nutab, ta viib ta tähelepanu mujale, mis on tavaline praktika, mida mina olen korduvalt enda ümber näinud. Ja kui sa tegelikult vaatad enda ümber, ma olen kindel, et sa märkad seda. Eks siis laps nutab. Ja ema annab talle näiteks mingi magus asja või kommi või söögi või mingil muul viisil, et mingi mängu asjaga ta tähelepanu kõrvale juhtida. Ja see, mida sa oma lapsele teed, mul on kahju, kui sa seda esimest korda kuuled või sellist aru saama, aga see, mida sa oma lapsega teed, kui sa sel viisil oled käitunud, on emotsionaalne väärkohtlemine.
Sellepärast, et üks asi, millest väga palju ühiskonnas räägitakse praegu on füüsiline väärkohtlemineks ja see on toodud rohkem nagu tähelepanu alla ja et füüsiline väärkohtlemine, pedofiilid, naiste väärkohtlejad, paljud nüüd hakkavad aru saama, et mitte kõik, aga et see on õudne, see on mitte aksepteeritav, aga emotsionaalne väärkohtlemine ja vägivald, me ei pane isegi tähele, kuidas me võime seda teha oma lähedastega või kuidas seda tehakse meile ja sellepärast, et tihti, mis ongi see, et me ei ole tunnetega kontaktis oma tunnete emotsioonidega. Ma ei ütle, et 100% iga päev, igas sekundis üks inimene, keskmine inimene suudab seda teha, ei. Aga üldse nagu arusaamine sellest, kui vähe me seda pruugime teha ja märgata. Et näiteks, kui mul tegib halb tunne kellegagi rääkides või keegi ütleb mulle midagi, ma jagan tema oma seisukohta ja ta hakkab mulle mingid vaimseid arusaamu selgitama suhteliselt esimese asjana või kohe minu jagamisele, minu jutule, siis see on emotsionaalne väärkohtlemine. Sa ei kuula, sa ei austa seda inimest ja tema tunnet. Mida ma olen teraapias kuulnud oma klientidega, oma lugudes, ka lähedastega, kes on mulle olulised inimesed minu lähiring, kuidas nemad on tunnud, et nad on mõistetud, kuuletud, kuuldud, kuidas neil tekib kergendustunne ja kerguse tunne. Rahutunne on see, kui nad tunnevad, et kas siis mina või keegi nende lähiringkonnas on, kui nad oma lugu räägivad, ma lihtsalt kuulen seda inimest ja ma panen ennast tema kingadesse, tema maailma. See on empaatia ja tegelikult empaatia võime sellel on ka erinevad skaalad, et seda on võimalik, et sul on see mitte nii tugeval viisil, aga võimalik, et sa väga palju tunned teiste inimeste tundeid ja emotsioone. Siin maailmas on see raske, sest kui sa saad aru, et sinu tundlikus on nii suur, et sa saad aru, et enamus inimesi ei ole üldse oma tunnetega enamus aega kontaktis või kogu aeg emotsionaalselt veel kohtlevad teisi inimesi ja ennast enda ümber ja on vägivaldsed enda suhtes, siis see on väga raske seda näha. See on väga raske seda näha. Ja sellega toime tulla. Ja nüüd, kui natukene rääkida veel, et need teemasid on palju rääkida ja ma nüüd räägin natuke narsissismist, narsissistikust suhetest ja sellest, kuidas seal see emotsionaalne väärkohtlemine vägivalt toimub, siis see on samamoodi need asjad, mis ma loetlesin, ignoreerimine, häbistamine, ratsionaliseerimine, oleks ebatähtsaks muutmine, tunnetaga siis seoses või tähelepanu mujale viimine, üldiselt on need kõik seal esindatud tavaliselt. Et kõik need erinevad tehnikad võivad olla seal esindatud, oleneb ka sellest suhtest natuke, aga üldiselt mingil kujul nad on esindatud. Et see võib olla see, et sa jagad oma partneriga, et su päev läks halvasti, sul juhtus see ja see. Ja selle asemel, et siin kuulata, siin mõista ja aru saada, et jaa, ma täiesti mõistan, kuidas sul võib see tunne olla, kui sa kogesid seda ja see on ilmselt väga raske. Sellest juba tegelikult paljudele inimestele piisab, mida tihti narsissistlik inimene teeb, et ta võib jutu mujale viia, ta võib sind häbistada sinu tunnete pärast, et noh, umbes, kuidas sa ei näe, et sellega saaks kuidagi teistmoodi tegeleda või kuidas sa ei näe, et nagu see ei ole üldse nii suur asi, nagu tule välja sellest. See ei ole nii oluline, kui sa seda, kui oluliseks sa seda pead. Või ta võib, mida mina olen ka kogenud oma suhtes on see, et ta võib sind häbistada, et sa üldse tunned neid tundeid. Et oled kuule vaata, et see on nii, noh, see sõnum on võibolla see, et see on nii madala vibratsiooniga tunne või madala sageduslik tunne, et kuidas sa saad üldse seda tunda, et see võib pakkuda näiteks õpetusi või variante, et väga lihtne on sellest, et keskendu lihtsalt sellele või mediteeri või tee midagi, et oma sagedust tõsta. Ja see on emotsionaalne väärkohtlemine. Narsissistid kasutavad seda mitte lihtsalt nagu, et nad valivad seda kasutada. See on nende täiesti tavaline praktika, kuidas teiste inimestega tegeleda, sest tunded emotsioonid nende jaoks on üldiselt nagu ebamugavus, sulle üldine ebamugavus. Nagu sinu jaoks on võibolla see, kui sa istud väljas mingi kärbes, kui pinisab sul ümber. See on ebamugav nende jaoks.
võib-olla mind head emotsioonid või see, kus nad saavad kasu, sest nagu ma eelmistes videotes rääkisin, narsissist saab, noh, ta kasutab inimesi ära ja tal on oluline see tähelepanu, see nii-öelda energia, mis ta teiselt inimestelt saab. Ja kui sa hakkad jagama oma tundeid, ühel hetkel sa suhtes märkad lihtsalt, et enam ei ole seda mõistmist sinu tunnete ja kogemuste osas, siis see on see hetk, kus tal on lihtsalt muutunud see ebamugavaks. Tal ei ole sellega mitte midagi teha, sest ainus, mida mis teda huvitab, on põhimõtteliselt öelda tema tunded, emotsioonid, tema kogemus ja see kasu, mis ta saab sinuga suhtlemisest või tähelepanu, mis ta saab. Ja kui sa oled empaadina, tundliku inimesena sellise inimesega suhtes, siis emotsionaalne vägivald ja väärkohtlemine on nagu igapäevane praktika sinu jaoks. Igapäevane, märkad sa seda rohkem või märka, millest tulebki see, et inimesed jõuavad terapiasse või need ohvrid ärevushäiretega, närvilisusega, unetusega, need võivad erinevad sümptomid olla, sest lihtsalt see emotsionaalne kliima, kus sa elad selles suhtes on nii ebaterve, et su keha lihtsalt kogu see emotsionaalne maailm näitab seda, et sellepärast sa jõuad tavaliselt terapeudi juurde terapiasse. Ja nüüd on ka oluline, aga see on järgmiste videote teema, et ma loodan, et sa jõuad terapeudi juurde, kellel on vähemalt kogemus narsissistike inimestega või teab, mis narsissism on või on kogenud emotsionaalselt väärkohtlevaid ja vägivaldseid suhted, sest teisel juhul sa jõuad inimese juurde, kes lihtsalt pakub sulle mingid õpetusi, lahendusi, võib-olla õpetab sind isegi, et asi on kommunikatsioonis, et õpi paremini kommunikeerima. Ei, asi ei ole selles, et meil on vaja hakata ära tundma, mis on emotsionaalne väärkohtlemine ja vägivald. Eks siis igasugune, kui sa ei märka teise inimese tundeid, võib-olla sul on mingil hetkel muuga tegeleda. Ja siin on koht, kus on aru nagu võimalik seda nii-öelda andestada, et ja meil on kõikidel kiire, meil on kõikidel aeg, kus me saame nii-öelda suhelda ja rääkida aeg, kus meil ei ole, aga kus sa seda nagu automaatselt kogu aeg teed, et tegelikult sa ei märka oma partneri või sõbra või kaaslast tundeid, siis see on ebamugav näiteks sinu jaoks, või tegeled samal ajal telefonis millegagi või mingi muu asjaga, sest see on sinu jaoks olulisem. Siis see teadlikkus, mida ma tahan ka selles videos anda, on sulle, et sa teadvustaks ja mõtleks nendele hetkedele, kus sa seda teed, kus sa tegelikult ei kuula, ei ole kohal, ei märka või ei leia aega selleks. Et okei, sul on praegu kiire, aga kommunikeeri ja leia sa aeg hiljem. See on väga oluline. Ja, et see, ja mis selle vastu aitab, sest see kõik, mis ma rääkisin, tegelikult kui sa oled nii-öelda keskmine inimene, normaalne, me kõik oleme normaalsed inimesed, aga elad siin ühiskonnas praegu, siis sa oled nii või naa seda kuskil kohanud, see on nagu tavaline praktika rääkimata võib-olla klienditeenindusest, autoriteetidega kokkupuutest, võimuga kokkupuutest, kui nii lähisuheteni. Ja see on see maailm, kus sa elad. See on tore, kui sul on inimesi ja ma enne unustasin vist öelda selle, et empaadina. Lihtsalt inimesena, kelle jaoks on olulised tunded, emotsioonid või see, et sinu kogemust nähakse ja sellega arvestatakse või sinu tundeid. Kui sa näed, et su ümber on palju sellised suhted, võib-olla pereringis, lähisuhete ringis, sa tunned, et tegelikult sind ei märgata, sinu tundeid ei märgata või peate oluliseks või kogu aeg ratsionaliseeritakse, siis üks asi, mida sa saad teha, mis on väga oluline, on see, et leia tugisüsteem. Kui sul on sõber, kas või üks sõber, kellega sa tunned, et sa oled mõistatud ja märgatud, kes kuulab sind päriselt ära, siis võt see ongi see, kuidas sina ennast saad haidata ja kaitsta siin maailmas või terapeut. See on üks asi, okei, sul ei ole sõpra, leia sa terapeut, leia sa inimene. Et, ja see on sinu taktika ja strateegia selles elus toimimiseks. Ja ma mõtlen, kas ma veel midagi tahan siin öelda, mida ma... gaslighting, millest ma tegelikult ei rääkinud veel. Gaslighting, mis läheb ka emotsionaalse väärkohtlemise vägivalla, emotsionaalse vägivalla alla, on see, et gaslighting in ingliskeelne termin, mis tähendab
eesti keelde panduna seda, et teise kogemuse, teise inimese reaalsuse tunnete kogemuse mingil kujul valeks muutmine, eitamine, mitte tõeseks tegemine. Et need näited, mis ma selles ideas tõin, või tegelikult nagu näitlikustasid seda, aga ma toon ühe näite veel. Et see on näiteks see sama, et näiteks partnerile sa räägid midagi oma kaaslasele, elukaaslasele partnerile, et sul oli mingi kogemus täna, mingi halb kogemus mingis olukorras, kus sa tundsid ennast, võibolla sul oli oma tööl mingi raske kogemus, kus sind alandati, käituti suga halvasti ja sa räägid seda oma partnerile, räägid oma kogemust, räägid, kuidas sa tundsid ennast. Ja mis ta teeb on see, et ta näiteks üritab sind veenda, et see, mis sa kogesid, ei ole tegelikult see, mis sa kogesid. Näiteks, et tegelikult võibolla või ta näiteks hakkab seletama, et võibolla sellel ülemusel oli, sinu ülemusel oli näiteks halb tuju sel päeval või et vaata, võibolla ta teab su töökliimat või seda, mis seal toimub, seda kollektiivi, et tead, et ma tegelikult tean, et tal on see teema ja see ja see ja et see on ilmselt selle tõttu, miks see nii oli ja no ühesõnaga ta üritab sulle seletada, et see, mis sina kogesid sel hetkel, ei ole õige. See on see kogemus, mis sina sellest saad. Et ka, nagu ratsionaliseerib ümber, et seal kollektiivis olid mingid muud asjad ja tegelikult see oli see ja see. Ehk siis, noh, see on tegelikult, kui sa mõtled nagu valetamine teisele inimesele, see on reaalsuse moonutamine, et tema koges seda sel hetkel nii, aga sina veenad teda selles, et kas siis mingi omakasu eesmärgil või lihtsalt ebateadlikkuse tõttu, empaatiavõime puudumise tõttu, et see, mis ta koges, ei ole tegelikult see, mis inimene koges. Ja tegelikult, kui sa oled selles situatsioonis olnud mingil viisil elus, sa tunned ennast üldiselt pärast halvasti, mitte kuulduna, võibolla sul tulevad mingid tunded üles, sa eemaldud, kapseldud või mingit sõltuvust, nii-öelda mingi sõltuvusega üritad seda, mida sa tegelikult tunned maha suruda, et seal võivad erinevad asjad olla, mida sa võid teha, kui sa midagi sellist koged. Ja see ongi emotsionaalne väärkohtamine vägivalt samamoodi ja see oli siis näide gaslightingust, ehk siis kellegi teise reaalsuse mitte tõeseks tegemine, tunnete reaalsuse, selle inimese kogemuse, subjektiivse kogemuse mitte tõeseks tegemine. Ja üldiselt, et see video kokku võtta, oluline ongi oma empaatia võime arendamine. See on asi, mida näiteks terapeutidele koolis õpetatakse, aga see ei tähenda, et kõik terapeutid nagu tegelikult aru saavad, mis see tähendab või et nad lõpetavad õpingu ja nad ikka ei saa aru terapia ABC-st või põhisammudest, et enne kui sa hakkad inimesele õpetusi nõu andma, selgitama, tõlgendama, sa pead päris palju mitu seanssi võibolla, mitmeid ja energiat kulutama sinna või panema oma fookuse sinna, et mõista tegelikult selle inimese tundeid, mõtteid, perspektiivi, tema subjektiivset kogemust. Sest kui sa selle jätad välja, siis ka terapeudina sa tegeled emotsionaalse väärkohtlemisega. Sorry. Kas aga lihtsalt sa ei ole võibolla terapeut ja sa kuulad seda videot, siis arenda enda empaatia võimet suhestuda teisi inimese tunnete, emotsioonide ja subjektiivse kogemusega, maailma kogemusega. Tähelepanu on ka siin oluline tähelepanu, mis see inimene täpselt mulle räägib. Kuidas ta räägib? Tähelepanu teisel inimesel ka kuulamisoskus. Päriselt kuulamine, selle inimese kuulamine. Mõistmisoskus, et ma püüan mõista selle inimese vaatepunkti, perspektiivi, tema kogemusi. Just kui nagu, ütleme, detektiiv või uurija või kui sa nagu kujutaks ette, et sa elad nagu selle inimese maailmas. Ma mõtlen sellel tasandil mõistmist ja tähelepanu. Ja need on kõik oskused, mis on tunduvad väga lihtsad
aga tegelikult väga vähe tähtsustatud ja vähe praktiseeritud meie maailmas endiselt. Ja kui sa selles videos leidsid midagi, mis sind kõnetas, võibolla kogemus, mis sind, mingid mõtted, mis sind kõnetasid, võibolla sa avastasid, et sa oled suhtes, kus selline emotsionaalne väärkohtlemine või see, et sa pidevalt tunned, et sind ei kuulda mõisteta, ignoreeritakse, häbistatakse, alandatakse, on nagu tavaline praktika, siis on väga oluline seda märgata, sellega tegeleda ja sul on võimalus minu kohendust võtta minu meili aadressi kaudu, mille ma panen selle video alla või Facebooki lehe kaudu. Et see on samamoodi, ma panen selle video alla, et võtta minu kohendust. Või kommenteeri ka selle video all, et mis iganes vormis, kui sul on mingid mõtteid või tagasisidet mulle, siis see võimalus on. Ja see teema on väga oluline teema. Väga oluline teema, sest üks asi on see, et selle kontekst narsissistlikus suhetes, narsissistlikes suhetes, mis on üleüldiselt emotsionaalselt ebaterved suhted, aga ma püüdsin selles videos tuua teadlikust ka sellesse, et see on tegelikult asi, nii-öelda lähenemine, praktika, mis on meie ümber nii palju, mida me pole ei märka, kuidas me oma lastega käitume, kuidas me oma kolleegidega käitume, oma lähedastega. Et ma loodan, et sellest videost sa leidsid midagi, mingid uusi mõtteid venda jaoks, midagi, mida sa võib-olla varem ei ole märganud. Sellel on oluline mõelda ja tähelepanu pöörata. Ja aitäh sulle, et sa kuulasid, mõtlesid kaasa. Ilusat päeva!